Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hás goríyore aziya Bangladecor refugee campot mazé koumi bannar boardor zetukkún mastor ókkol asé, beggúnore añára ek kuwótot mazé goríyore, itarattún kessú jinis ókkolore añára zanibálla saiyum, aró keéngorí añárar bácare, añárar fonnare improve goijjum hoóde jinis iín yó añára zahér goríbolla kucíc goijjum. Añára onottú zani saidde, one fonna hontún foró, ar fonna foródde hé, zetará niki fonna foráibolla asé, modossá goródde asé, itarare one ki hoibolla asé? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añár nam Hussain Ahmad Saidul Islam. Añí Rohingya fonnar uggwá mastor. Rohingya fonnar koumi fonnar torfottún añí Rohingya fonnare nize yó foijjí. Ehóno añár nizor cóñço cóñço gura gura cágirid ebong Rohingya fuain ókkole fonna foráir. Te alhamdulillah, Rohingya fonna ibá muúntu aró beci bari zaibo de yián añí dekí. Añárattún beca beci mehénnot gora foribó. Rohingya fonna ibá fottí koum ókkole kene, fottí Rohingya zonno foti foti cóñço boro beggúne kene zani fare. Te alhamdulillah, zará añár boro zon asé, ítarar beca beci cukuriya gorí. Rohingya fonna ibáre añárar hañsé beca beci mehénnot goríyore añára cíka cíki goríbolla foóñsai diyé de yiánor mazé. Jazakumullahu taala khair. Añár nam Shamsul Islam bin Maulana Nurul Islam. Te añí Rohingya koumi fonnar boardor andare foráfori mazé alhamdulillah así. To mumkin ita asé na foráfori gorát táki yó. To mashallah din bodin de asé, ita torikki mazé asé. Mumkin din bodin de asé, ita torikki ót asé. Allah taala añára beggúnore asé na jazaye khair ata gorouk. Amin. Amin. Añára aró uggwá ustadottún zani sai. Añár nam Maulana Muhammad Ilyas, bafor nam Hafez Maulana Abdus Sobur. Añí kemfot alhamdulillah, Rohingya koumi fonnar boardor fonna foriyore, Rohingya zuban fonna foriyore, zeddúr torki óiyi, ar ziín niki añára fuain fuaindóre foráir, ebong zeddúr niki fuaindóre fonna foráir añára, iínore koumi fonnar boardor elata loi mor foijjonto, e Rohingya zuban ibá forár tákiyum, incállah. Foriyore fuain añára Rohingya báindore ebong murubbi ókkolore ehón daháibolla buliyore cesta gorir. Allah subhanahu wa taalaye añárar uguror dine dhoóñr dhoóñr ókkol asé, iínore ze koumi fonnar boardolla buli mehénnot gorir, itarare jazaye khair nosib gorouk. Amin. Bútore, aziya aiccé de héçe bútore mastor ókkol asé, añára mastor ókkolottún buzá goijjum, añárattún beca beci mastor ókkol asé, kintu aziya eçé házir óile abar de kessú jobot mazé, yáni sóori ogarat mazé giyé de tollai, hoggwá aisé, itarattún kessú jinis zani sai. Añí nam Muhammad Islam. To añí Rohingya koumi fonnar boardor andare fonna foráforir mazé ehóno así. To añárar fuaindóttún beci torki óiye de héndilla dekí, sámnettú incállah bout torki óibo. To añára beggúnore dua gorí, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añára ehón aró uggwá mastor sábottún fusár gorí. Añár nam óilde Cáhe Alom, añár bafor nam Muhammad Corif. Añárar Rohingya koumi fonnar boardor andarottún añí 2022 salor mazé zodi fonna forir añárar Rohingya zuban. Alhamdulillah, añár torfottún mottobottú foráiyi, modarasattu foráir, tarabi sedarottu foráir. Toi Rohingya zuban ibá murubbi hozorot ókkole mehénnot gorí añárar koumolla báippe de yián ore añí beci dua gorir, murubbi ókkole dua gorir. Tore ekkán borai goríbar jinis, añárar bútore bout manúic ókkole hoi táke de, húde moloi sáb ókkole de asé, fonna ibáre forai zare no. Kintu añárar bútore English fonna, Bormis fonna hoijjé de héndilla, 10 klas fas óiye de héndilla, 2012 salot mazé héndilla uggwá mastor óiye, añára kessú jinis zani zai. Añára Mujib, añár bafor nam Nur Islam, Mondu uttore Ludaingor. Alhamdulillah, añí fonna foraidde 2012 lóti Burmese English Math, inore oinno language loiyóre. Ehón añí Rohingya ziyán koumi boardor acár school asé, camp 9 edde 10 or dormiyanor mazé, iyanor mazé Rohingya language loiyóre forai. Toi Rohingya language ibá lot faiyóre añáttun beci kúci lager, añí nize foijjí yó fori baade ehón forair. English ot ekkán proverb asé de, "Learn today, earn tomorrow." Aziya forir, aidda hailla foraiyum. Yá héndilla, alhamdulillah, héndilla rastar mazé ehón añí así. Toi añí beca beci cúkuriya añár torfóttun ze murubbi ókkole Rohingya language báca ibáre establish gorí aziya koum foijjonto foóñsai diyé de, iyanor mazé beci cúkuriya, házaro cúkuriya. Cúkuriya, hás gorí beci lamba cómot dara fonna foradde, héndilla añárar bóinain ókkolore fonna foradde, héçe ar uggwá Ustad loi añára házir ói, ibáttun kessú jinis añára zani sai. Kemot asóloti añárar language or uore añára mehénnot gorír. Alhamdulillah, mehénnotor matahátor mazé aiyóre añárar Rohingya Koumi Fonnar Board or torfóttun añárar ekkán maiyafuaindor modorasa ói aiccé, alhamdulillah. Ze modorasar mazé ehón ek kelas, dui kelasor kitab ókkol forer, yar baade añárar Kuranor dase ahéri amfarar torjoma yó ehón maiyafuainde forar ebong maiyafuaindore maiyafuainde forar. Alhamdulillah, yián Allar cúkuriya, ek saidottú morotfuainde forer, ar ek saidottú maiyafuainde forar, ar maiyafuaindore forar. Alhamdulillah, ar matahátor mazé ekkán añárar Rohingya Koumi Fonnar Board or torfóttu ekkán maiyafuaindor modorasa asé, ziyánor mazé sairgúa maiyafuaye alatul Rohingya fonnare forai zar, alhamdulillah. Yián Allah bóli, añárar koumi fonnar zedún murubbi ókkol asón, onorar beci beci cúkuriya adai gorír, alhamdulillah. Allah onorare jazaye khair nosib gorouk, amin. Ehón aró kessú asé, ustad ókkol asé, fusár goijjum, añárar fonnar sombonde murubbi ókkolore ki hoito sar, ar asé añárar community re ki hoito sar, hoito jinis añára zani sai. Ahmed Isa, bafor nam Abul Hussein. Alhamdulillah, Koumi Fonnar Board or torfóttun añí fonna ín foijjí yó, aij foijjonto forair yó. Ar murubbi ókkole, Maulana Hanif sáb or torfóttun ar eilla dóronor murubbi ókkolor torfóttun ze añárar koumi báca ó añáralla bóli bair goijjé, alhamdulillah, tarár uore beci cúkuriya. Añárar hotá loi dase, añárar zuban loi ek dila gorí failam. Yián mazé tarár cúkuriya adai gorí, tarár uore jazaye khair nosib formok. Añára fottí ekzon zodi fusár gorí dóri tákile, fottí ekzon zodi kúci zahér gorí dóri tákile, video lamba ói bele tálai, hoggwá hoggwá manúic ókkolottún, añára mastor ókkolottún fusár gorí. Añára Añár nam Moulovi Murtaza, añár bafor nam Moulana Nur Ahmod sáb, Borma Zudengos. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, añára Rohingya fonnar, koumi fonnar board or torfóttu nize baziye fuaindore, nize baze cíki, ar fuaindore cíkar. Yiánor duara añára yián buzí farir de, añárar koumolla bóli de, añárar gobor fuaindolla bóli de, Rohingya fonna yián beci dorhari, beci zorurot, yián buzí buzí, etolla bóli de, murubbi hozorot ókkole, añára foijjonto Rohingya fonnare foóñsai diyé de yiánor zoriya, tarár wasita loi añára forai fari de yiánor zoriya, murubbi ókkolore beca beci dhonnobad, beca beci cúkuriya. Añár nam óilde Usman, te añár bafor nam óilde Abul Kasim, añí Busidong, Yonsongor. Tóile añí Rohingya fonna ibá hom cómor bútore de asé, añí cíkiyóre de asé. Tóile añí nize cíkiyóre, cíkiyónor fúañti fúañti añí 1 bosór forolata. Tóile añár góror nizor center asé, private center asé, Burmese English forai de ede. Center or mazé de asé, añí Rohingya English ibáre forai. Tóile baade yar fúañti fúañti online or mazé group or maidhyome de asé, fonna ibáre añí de asé forai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.